Zemsta fragment drugi. Na scenie cześnik i papkin. Cześnik. Teraz inne dam zlecenie mości papkin. Jak się żenie. Papkin. Bo. Cześnik. Cóż to? bo? Papkin. Tak się cieszę. I w tę sprawę chętnie śpieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwalą. Mamże zostać oslębę, Mam, mamże zmusić zbyt zuchwalą, mamże sklonić zbyt nieśmiałą, mamże jeśli cudzą żoną jej tyrana przeszyć lono? Cześnik, cóż u diabła za szaleństwo? Papkin, znasz cześniku, moje męstwo. Cześnik, słuchaj, mówiąc między nami, bez mej chluby, twej urazy. Więcej niż ty, mój papkinie, mam rozumu tysiąc razy, lecz rozprawiać z niewiastami owe jakieś bałamutnie, afektowe świegotanie, niech mi zaraz lep kto utnie, nie potrafię, mościu, panie. Ty więc musisz swą wymową, babki, już jest twoją, daję słowo. Chcesz przysięgnę, masz już żonę, bo ja szczęście mam szalone, tylko spojrzę każda moja, na każdą spojrzeć umiem idę. Cześnik, dokąd? Papkin? Prawda nie wiem. Cześnik, stolina. Papkin, już rozumiem. Cześnik, tu ją czekaj. Papkin, ani słowa za godzinę jest gotowa. Cześnik odchodząc. Ja potrafię ci odwdzięczyć. Papkin, za Cześnika można ręczyć? Papkin sam na scenie. Cześnik wulkan aż niemiło, gdybym krótko go nie trzymał. Nie wiem, co by z światem było. Lecz nie będę ja tu drzymał i w podziele tak się zwinę jemu oddam pod stolinę. Malowidło nieco stare, sobie wezmę śliczną Klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mnie się śmieje, już by para z nas dobrana zaludniała papkinami, gdyby trześnik jakby ściana nie stał zawsze między nami. Znak dać muszę, że tu jestem. Niechaj lubym śpiew szelestem w lube drogie łóżko wpadnie. Ach, jak anioł, śpiewam ładnie. Zdejmuje angielską gitarę ze ściany śpiewa. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepce, Pani Matko Dobrodziejko, kotek mleko chlebce. Oj, kot, Pani Matko, kot, kot. Narobił mi w pokoiku los kot. W drzwiach pojawia się podstolina, podstolina. Wszak mówiłam, albo koty, albo papkin nam się zjawił. Papkin żartobliwej, pełna weny, podstolino, pułaniała kolosalny wzorzec, noty. Pośród chemii sfernej sceny, strojny w miłość, lubość, wdzięki. Pozwól ugiąć kornie czola i na śniegu twojej ręki złożyć ustek wyciśnienie. Czuję w rękę. Sługa, służka, uniżony, podstolina, cóż sprowadza w nasze strony? Mile wszystkim nam zdarzenie. Tym zdarzeniem Twe zamęście, podstolina moje. Babkin. Właśnie miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy Lorda Pembroke, kilku panów, cały tuzin szambelanów, da mnie wiele, ale jakich, podstolina. Któż z kim swata? Papkin – Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna. Hanna ten zapewnia, ów nie wierzy. Ale każdy z uczmych czyta, w tym miledii, Bóg kobita, lecz w zazdrości, Diablik mały wciąż mnie szczypiąc pod serwetą, Na wpół z płaczem dwakroć pyta, Skąd masz styczność z Hanny losem? Ach, spokojną, bądź w tej mierze, Szepnę w łóżko wdzięcznym głosem, Przyjaciela Hanna bierze. Podstolina, ależ kogo? Powiedz kogo? Papkin, wszyscy wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą. Podstolina na stronie. A rozumiem, Papkin, człowiek grzeczny i majętny i stateczny. Na stronie Podstolina. Odcześnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka. Tam, gdzie go się dawno czeka głupi Mędrek, Babkin również na stronie, tam do licha, ona zerka, ona wzdycha, czy nie myli się w osobie, może we mnie. Dałżem sobie, to plaga, boska kara. A do mnie młoda, do mnie stara, jeszcze zerka czy szalona, tu żartować nie ma czego. Zjadłbym śledzia z rąk patrona, a mnie po co na co tego? To już dłużej trwać nie może. Do Podstoliny. Pozwól pani Trześnikowi Gratulacje niechaj złożę. Podstolina. Więc to jego mam być żoną? Jakież czynisz zapytanie? Bajkęż by to rozgłoszono? Bajkę dotąd. Lecz się stanie wkrótce prawdą, czy się mylę? Ciekawości skądże tyle? Gdyby cześnik rozogniony, wskroś przejęty twymi wdzięki, Drgnął miłością i rzucony do nóg twoich blagał ręki, cieszyłby się z odpowiedzi. Pod stolina odchodzi papkin sam. Aże w każdej diablik siedzi, Co pustoty rozpoczyna jeno wspomnisz zapowiedzi. Bo kto mądry niech mi powi. Pokaduka pod stolina daje rękę cześnikowi. Na scenę wpada cześnik. Cóż u czarta? Ty spokojny, kiedy rejent mnie napada i otwartej żąda wojny? Lecz godnego ma sąsiada dalej. Żwawo niech kto żyje, biegnie pędzi, zgania, bije. Papkin. Co się stało? Cześnik mur naprawia. Mur graniczny, trzech murarzy, on rozkazał się, wasz. Mur graniczny, trzech na murze, trzech, wybija mur, zburze, zburze, aż do ziemi. Babkin powtarza: Zburze, zniszczę Cześnik, dajesz słowo, zbierz więc ludzi, ruszaj z nimi. Jeżeli nie namową, to przemocą, spędź z roboty. Ty się trzęsiesz. — To z ochoty. Ale czekaj, słuchaj w przód mojej szczytnej, pięknej Ody. — Cześnik, co? — Tak, Ody, do pokoju. A jeżeli żądza boju nie umilknie na głos muzy? — Cześnik grożąc. — Zostań, ale Wybiega. — Pewne guzy.